sekarang kita coba nyalakan kereta apinya. Wah, banyak sekali sampahnya ini teman-teman. Kebunnya banyak banget sampahnya. Kita bersihkan yuk. Kita ambilin sampahnya teman-teman. Kita kumpulkan. Wah, banyak sekali. Lihat teman-teman. Ternyata ada mainan teman-teman. Ada mainan mobil balap teman-teman. Wah, keren sekali teman-teman. Kita kumpulkan ya. Kita masukkan ke wadah. Wah, kira-kira masih ada banyak lagi nggak mainannya teman-teman? Kita cari lagi yuk. Lihat teman-teman, ada mainan lagi. Wah, ada truk kontainer teman-teman. Truk kontainer warna kuning kombinasi warna abu-abu. Wah, keren sekali. Kita kumpulkan. Ada pesawat terbang teman-teman. Pesawat terbang warna putih. Wah, keren. Kita masukkan juga. Kita kumpulkan. Kita cari lagi teman-teman. Wah, lihat teman-teman, ada mainan lagi. Wah, ini ada bis telolet teman-teman. Bis telolet warna kuning. Wah, lucu ya. Kita kumpulkan. Widih. Ada motor balap juga teman-teman. Motor balap warna merah. Kita cari lagi teman-teman. Wow. Ada lagi ternyata teman-teman. Wah, ini ada truk derek. Truk derek warna merah kombinasi oranye. Keren sekali. Lihat lagi. Wah, ada truk tangki teman-teman. Truk tangki warna putih kombinasi warna biru. Wah, kecil lucu teman-teman. Kita cari lagi teman-teman. Barangkali masih banyak mainannya di sini. Wah, lihat teman-teman, ada mainan lagi. Dan juga ada box hitam teman-teman. Ada kotak misteri. Wah, ini ada mobil ambulan. Wah, keren sekali. Wah, lihat teman-teman, ada kotak misteri. Kira-kira di dalamnya ada mainannya tidak? Coba kita buka teman-teman. Wah, kira-kira isinya apa? Wah, lihat teman-teman, ada rel kereta api teman-teman. Iya, ada kereta apinya juga. Oke teman-teman,
Mari kita ambil, kita rakit kereta apinya. Oke teman-teman, saatnya kita tumpahin mainannya. Wah, wah, lihat teman-teman, di sini banyak sekali ada rel kereta. Wah, saatnya kita rakit keretanya. Wah, lihat teman-teman, ternyata kotak misteri tadi isinya jadinya seperti ini teman-teman. Wah, keren sekali teman-teman. Wah, jadi jalur kereta yang sangat bagus sekali. Wah, keren sekali teman-teman. Sekarang kita coba nyalakan kereta apinya. Kita jalankan. Wah, lihat teman-teman. Wah, ternyata di sini nyangkut teman-teman. Wah, iya. Wah, naik turun. Wah. Oke teman-teman, terima kasih telah menonton videonya. Kita lanjutkan videonya nanti lagi. Jangan lupa like dan subscribe teman-teman. Wah, nyangkut lagi teman-teman. Wah, iya.